Puan nawt dih kidim zel. Puan nawt dih tam zel. Tuni tak online man lo dei zo ding kei zo ve. Ko khual gen ning ei, online man lo ding. Bang ci gen ning kiam ci le. Ko khual kei tuni man lo ding, online man lo ding. Ci ding ma. Ko khual kei tuni online man lo ding. Ka puan nawt ding tam lua. Zing ciang kiho ni ei maw. Phadawm ei, online tawh kituak lian. Lut lian ei leh. Aw, bang ci? Puan nawt ding dim mi den. Online man napi in, a line tang man napi in tu dong en lo. Bang a cia le buai maw le. Nidang hi ci kei veu, nidang le en papa veu online nak le. Tuni za lamdang deuh sa. Phamawh kei. Buai hinteh. Kiupi na hinteh. Na sa buai khong. Puan he. Puan nawt ning, puan nawt ning. Ko khual ka line thuk nai tam maw. Kei bang kisil man khin puan zong nawt khin ta ca da. Tu dong en nai duk lai veu. Ui, a bang cia le. Puan nai nih sung nawt. Tua khit ca kisil. Ka lui hong sawp lai. Tu dong en nai lo. A lai na tang si, a koi ci. Nidang hi bang hi kei ve aw, ka lai khak ciang sen papa ve aw. Hi bel nasep vai hi lo ding ai ve. Kei lo kihopih dang numei dang bel nei hinteh. Kholom. Hi bel lai tu mah bak hi lo mi tawh kihopih nei. Khol san ne. Another call deh. Gen bek a ka laikhak. Ka nasep kipat ma kipan ka laikhak pen. Tun kei ka nasep man khin ta. Zong kisil khin ta lian. Call again. Another call. Pasal te bel kingaih khit sawt le pan a hi ci ve aw. Kei lo kihopih dang nei hin limlim inte. Aw, Niang Buai nong khual ai ve maw? Niang Buai hopih kik dih ni ei. Hello. Hello, Niang Buai. Sorry tak ei, dinang khawl na hiam, Messenger ka et leh na mu ka hih ciang a. Dina, ya, ka lawmte tawh kiho ka hih ciang a maw, tua hang hi, telsiam o maw. Kua tawh kiho na hia, sawt kiho si teh. Ka naseppih ka lawmpa tawh hi vaw. Ka nasep mah pek a line khak ing. Tuni tak line tu man lo dih kei ca line khak ing. A line bel ta, line tu mah teh. Yang khawl pah nai keng. Tua pen puan nawt, puan nai nih sung nawt, nai nih sung ka nawt khit ciang a kisil lu sawp. Tua zong thuk tuan nai lo. Tua khit ciang kong khawl sa na le another call kici. Ken bel nasep vai tawh mi tawh kiho ni hi ni teh ong sai maw. Yang nasep vai bel tu bang hi lo ding, tua tan beibei sawt lo ding. Numei dang khawng tawh ho, kei lo kihopih dang ho nei nei hiam? Comment khawng a numei hoih nongno na comment te, love na piak te, khong tawh kiho na hiam khong cici e maw ka lungsim khat a. Aw, Niang Boi, tuate khong maw, Facebook comment khong a ka piak te khong e. A taktak hi lo pi e, cimphawng a ka piak ahi ve. Bang hang hiam cih leh khat le khat kimaingap theihna cimphawng cia, mede khat le khat kithapiakna cia comment khong a ka na piak ahi ve. Nang a ding cimphawng ahi phial zongin kei a dingin hong it taktak khat na hihna tawh ka mit dawh mahmah e maw. Niang Boi aw, lungki peuhmah kei o, tuate khong tawh lunghimawh peuhmah kei o maw. Lawmte cia ka thapiakna hi ei maw, Niang Boi. Tua bel hi mai a hiang kidop dinga maw. Cina i cite om nop lohna pana hong kipan ai maw, U Gual. Niang Boi, nang bel hong muangmuah pian dan ni a la kei a bang ci ta ni a le. A beisa hun ka ngaihsut teh FB khongah numei hoih, numei comment hoih nungnu, ai kei le love ci khong na piak thei ngei lo kei ca maw. Muangmuah tawh kisai bel i ngaih khat a gamtat a lungsim tawh kituak kei le a kimuangmawh hi lele a kuamah peuh. A beisa hunah kong gensa bangmah a ki-it kingaina pen ken thupisa a hang cileh kingai hun mah a itna i thupisak leng mah i kiten khit ciang zong itna mah tawh mitsuan paisuak uh a maw. Ci dan e. Aw, hi mai Niang Boi, khial mai ngei. Kei a dingin ka kingaihsut ciang zong a heh theih ding thu ahi lam phawk ngei maw Niang Boi. Kingai U Gual. Mihingte pen i hoih lohna, i khialhnate kiphawk thei pen a thupi mahmah mawk hi. Lungdam lua ngei maw Niang Boi. Hih banga lungsim picing na neih a ka khelhna ka mawhnate nong maisak a mete, na hih manin a nakpi takin a lungdam ing. Sese, nangma thupikna zong hi e U Gual. Niang Boi aw, kei bel kisuang mah ing e. Kei nang a dingin zong kicintakna zong nei lo. Kisuang kei o, kei a dingin i thupi mahmah khat hi ci. Niang Boi aw, tua hi leh maw, nang a dingin ah ka thupitna kam khat kam nih nong gen thei diam Niang Boi? Kei a ding na thupitna maw, ka pasal na hi nai lo hang ka pasal dingin hong ngaihsun ka hih man hi U Gual. A bang ci thei duh U Gual, ka thugen kiza lo maw, langdawng peuhmah lo. Aw Niang Boi, nang nong it bangin ken zong hong it ning. Itna a khum mahmah hangin zangkhial leng kha ahih lam phawk sansan pan ing e. Lungdam lua ka hih cianga a pau thei lo pak e. Na kammal in ka lungsim hong sukha lua. Lawm ngaih khat i neih khit leh i lawm ngaih nu, i lawm ngaih pa tawh lungkimna in itna taktak ahih lam nang tung pan mukhia ing. Niang Boi, nong itna khum taktak maw kei maw? Lungdam ei maw U Gual. Niang Boi, i ki-it i kingaihnate zung phasakin zung kipin gah hoih gah pha a gahna hisak ni maw Niang Boi. I love you. Awle U Gual.